Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tasukkuru maraja nasaba pammase nennia akkamase kuetopa panginrengeng. Nangkaki kembali melanjutkan pengajian kita dan pembahasan yang paling tepat untuk pengajiatta iye, kalau mabbicara waktu ki, adalah persiapan memasuki bulan Muharram. Jadi, tahun baru Islam macawe. Esso Aha matu tanggal 7, itu insya Allah, kalau tidak salah, akan masuk 1 Muharram. Ya. Sitongenna, iyako to mabbicara amalia atau keistimewaan iya engkae terkandung ri lalenna uleng Muharram, termasuk anjuranna Nabitta itu puasa. Mappuasa. Tapi parelluki jolo usampaikan makkada, de namo naiya manenna nabie dan rasul engka maneng kaitanna sibawa uleng Muharram. Jadi hampir semua. Demi nato makkeda iya maneng, de. Jadi maega peristiwa naalami nabinna Puang Allah Ta'ala, dan peristiwanya itu peristiwa besar. Dialami di bulan Muharram, utamanya okko 10-na Muharram atau yang disebut dengan hari Asyura. Iya. Jadi engka istilah, iyanaro kapang yalai di istilah makkokkoe masaworo irampe makkeda hari Asyura. Jadi sitongenna peristiwa-peristiwa itu mettani nakajajiang okko mopi nabi-nabi maddioloe. Engka memenna peristiwa terjadi dan itu hampir semua. De namona iya manenna nabie maalami. Nabi Adam itarima toba'na ko Puang Allah Ta'ala itu pas di 10 Muharram. Apa iyatu Nabi Adam siddi teppa kesalahan napigau, niaddempereng pole suruga. Siddi ba kesalahanna. Iyattengngi maddepperi ero buah huldie, tapi dia memakan itu. Nassabari okki suruga itaro niabbeang, nipassu. Itu qadarullah. Siddi kesalahanna. Iyai di umma'na Nabitta, mega salatta, tapi meki tama suruga. Jadi Nabi Adam, iyaro yala dasar, ubacai okko ilalenna kitta sejarae, engka dua pendapat. Engka makkada 40 taung. Ini istilah yang agak lama ini. 40 taung ettana Nabi Adam sujud millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala terhadap satu kesalahannya itu. Jadi sujud Nabi Adam millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala 40 taung ettana. Nasaba iyaro kesalahanna siddie natarimai Puang Allah Ta'ala toba'na itu pas di bulan Muharram, itu di 10 Muharram. Jadi, okui 10-na Muharram. Jadi, iyako makkedete makanja iyaro 10 Muharram esso, makanja tongessa. Nasaba iyanaro onronna Nabi Adam, bayangkangngi 40 taung sujud, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nabaca? Aga bacana paddoangenna Nabi Adam naitarima toba'na? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jadi, 40 taunna, nappa itarima. Kemudian, tania Nabi Adam bawang, namo Nabi Musa ipassalama to, itu di 10 Muharram. Jadi, makkedai to panrita, iyatu esso 10-na Muharram, esso asalamakeng. Itu. Jaji, iyako meloki pitte esso nengka wedding agaga ipammulai, ina makanja ladde ko 10-na Muharram. Nasaba itu hari keselamatan. Nabi Isa, Nabi Yunus, Yunus bin Matta. Passalama toi, saba iyatu Nabi Yunus, engka metto salanna. Nadakwai umma'na, namake ga bicaranna. Iyako engka tau bicara mai namega cincolanna, umma'na Nabi Yunus iyatu. Iya nangka ipodangi tappangka balinna. Itu, iya nangka icaramai tappangka pappemala. Na pokokna jago kiahana Nabi Yunus. Iyanaro Nabi Yunus makere-kerengi. Naseng mego je tu nakenna paccallako makkitu sipa'mu. Makkeda kegani yasengnge paccallangnge, kita ni. Makkedai, de, nacallo Puang Allah Ta'ala, nasakkegani. Kita coba gere. Umma'na Nabi Yunus ye. Napodangi Nabi Yunus, nasakkegani paccallangnge. Makkeda tajenni, ajani ni tajeng makkokkoane. Na mattajani Nabi Yunus, na de napole paccallangnge. Kacele-cele. Asa we de to ga nalupai ka Puang Allah Ta'ala. Napakasiri ka Puang Allah Ta'ala, kaje ummaku tuli makkedani, kegani. Naro nasalaiwi. Nasalai umma'na dengan alasan makkeda, napanoi matu paccallangnge Puang Allah Ta'ala, kongka ka okkoe, namuya nakenna to, taro na madde. Iyanaro kesalahanna, nasaba de nayaki pole ko Puang Allah Ta'ala. Nasalai umma'na, ini penre ko kappala'e. Maccioni ko kappala'na tae madde, ina iyatoro kappala. De natappangala tapi de nalari. Mattengnga tasi mani naleppang. Engka sanrona massu, riolo pana riolo tiasengnge sanro. Engka sanrona massu makkeda, ai engka tau madosa loppo ko kappala. Engka tau engka salanna maraja okko. Makkeda pekkoni cara missengngi, makkeda magampang. Laiyoki asenna, yoki maneng isenna, asenna luranna kappala'e nappa laiundi. Nigi-nigi massu asenna, iyatu isuro luppa. Luppa ko tasi'e. Napatamani, yoki manenni asenna, naigoccang. Ina asenna Nabi Yunus menre. Makkeda iyaro anu nasa iya aja jolo. Ulangi pemeng. Makkeda mage nasa, na tau kanja iye. Nasa ngale tau kanja. De nengka nirita tau kesalanna iya tau kanja. Ai, salah undi ko tu. Patamai pemeng. Ipatama si, nigoccang. Sisenna massu ina asenna moha. Makkedasi nakkoda jolo, jolo. Ulangi pemeng. Aja neko goccang elengi tauwe. Ipatama sini goccang, ina asenna, dena nisuro luppa na luppa. Apa makkeda iya naje salah. Lupa ni no. Iyanaro nisuro ko Puang Allah Ta'ala balewe, ikan nun itu disuro memmai, de nisuro manrei. Suromi memmai, makanya de nato ibale. Laiyomammi nipatamo ko wettanna balewe. De nakkeda Puang Allah Ta'ala anrei Nabi Yunus, de makkedami emmai. Itu. Jadi de to tu nama, de nama peddi, nasaba iyemmami. Nappai tillo ko tasi'e kaminang malungnge. Engka makkeda pitu bale sitodong-todong. Iyanatu na illau toba ko Puang Allah Ta'ala. 40 tossona, 40 wenninna ku ilalenna wettanna bale. Aga nanaseng? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyanaro, degaga Puang sangaditta Puang. Idi'mi Puang mapaccing. Sitongeng-tongenna iya, iya je solangi aleku. Nappai mangaku. Engka ka gau bawang aleku. Makanya dari situ saba tarimai toba'na, napenre'ni bale okko wirinna tasi'e. Nah, iyanaro nipassalama, iyanaro na doa nabaca. Engka natu tau panrita makkeda, iyako meloko leppa pole ri sininna sussa, leppa pole ri tapattakkapakengnge, bahkan ko engka tau makunru-kunru otakna, mappahang, suroi baca iyatu. Jaji tania tu bawang makkeda sussa de. Istilahnya ro makkeda nemma bale, engka tau panrita pahikmah makkeda, pitu memma iberarti tujuh selimut. Oh, susah, inreng, toh, urusan cia selesai. Engka gaga yurusu'na cia jaji, iya mubaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baca iyatu, napaleppa ko Puang Allah Ta'ala. Ega wettu makanja ibaca? Di waktu-waktu mustajabah. Ega, pura massempajang subuh. Atau sesudah azan subuh, atau sebelum masuk subuh, pallawangenna mangaribi isya, to tudang-tudang, atau mattajeng-tajeng wettu sempajangi, purani battauwe, nadepa, purani massempajang sunna, nadepa, naga senna, depa nakama tauwe, weddingngi baca-baca ro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ero baca. Iya, jadi pakkul idi mani bawang, siaga-siaga kita baca. Gitu. Iya, ko tulle mi tellu mi tulle. Iya, ni ko de tapala ina marejji tu. Iya, ko tapala moi. Namoci cemmi to. Tapi makanja ki pasiaccurengi sibawa appahangeng keadaatta. Misalna engka gaga turusu'na cia selesai. Engka tersangkut aga-aga. Ingerrangi iyaro, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Nappa engkaki mancaji ata, nappa ibaca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi mitu Puang. Berharap di, iliserini paddoangeng ilalenna ro. Jaji deni baca bawang. Iliserini paddoangeng ko purani baca, "La ilaha illa anta." Degaga Puang sangadinna idi Puang. Ipangoloni, engka gaga ujama Puang. Maje na cia selesai. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maha suci Engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Aleku he, kesalahakku. Jakkamma gara-gara dosaku na cia selesai ya gagahe. Gara-gara mabelaku pole okko idi Puangnge. Gara-gara sussaku e. Inaro ilau, jadi tabaca ni aro. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Baine cia mangkalinga baca. Ya betul baca. Aja mo tagora ko pura makkeda, "Maga siaji baineku nakko." Aja mo, jadi ketika ada kesusahan, jadi iya gaga ko engka masalah yoloi, ibaca iya. Iya. Doanna tu nabi, doan nabi ya. Dan terbukti, makkeda iya nabaca, naipaleppa pole sussana. Iya. Pada mia ro na Nabi Adam, iya nengka tau mega kesalahanna biasa ro. Mega wettunna malolo, maega kesalahan, bahkan makkokkoe. Iyanaro, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Iya. "Rabbana zalamna," Puang, engka kaje gau bawang solangi aleku. Engka kaje makkibua dosa. "Anfusana," usolangi aleku, gau dosa aleku mappigau kesalahan. "Wa illam taghfir lana," yako tania tidi po maddampengika. Jadi kan yang aku ini, watarhamna, iya ko de' na idi maseika Puang. Itu coba gare. Jadi yang aku jo alewe, iyanaro yaseng toba. Apa irisseng kesalahannya nappa ipangolo. Iya ko makkeda bang, astagfirullah, astagfirullah. De' na toba asenna itu. Istighfar mi. Jadi yasengnge toba, ingerrangi jo kesalahatta, nappa ipangolo. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala, melomi ko mangakuki. Degaga dosata de' nissengi Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng. Na cuma melomi Puang Allah Ta'ala ko iya ngakui kesalahatta, pada ko engka ana' sikola nisseng makkeda alena reppai kaca jendelae. Melomi ko mangakui kada iya makkasolang. Itu. Jadi makkiro, naisseng Puang Allah Ta'ala kada iya ji atakku macigau. Naisseng. Tapi natajengngi mangaku. Iyanatu yasengnge taubat, taba yatubu taubatan, rewe. Nawa-nawaiwi kenroki tassala, ngerani sininna kesalahatta, naingerang manemmo. Iya aga tau mallupai dosana. Naisseng, iyanaro ingerang, nappa ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Totoba na asenna. Kemudian, engka to Nabi, Nabi Ibrahim, laitunu, salama toi okko 10-na Muharram. 40 tu essona, 40 wenninna itunu tu. Tapi dega marigaga alena, namo ulua nasilampa de' toga nanre api. Pak Puang Allah Ta'ala suroi apinna macekke. Itu. Na iya sipa'na api mattunumi, iya ko de' nattunu, teddeni sipa'na pajani. Tuh, na makkedani Puang Allah Ta'ala, napodangi api, "Qulna ya naru kuni bardan." Api, cekke ko. Wasalaman, cekke mappassalamae. Apa kene de' natari Puang Allah Ta'ala wasalaman, mate-mate Nabi Ibrahim, mate macekkei. Apa iya ko engka tau tama gulukase, mapallai natama gulukase mate to, mate mekkei. Jadi iya nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman." Cekke mappassalamae lokko Nabi Ibrahim. Tapi aga nabaca Nabi Ibrahim na yappe, wettunna yappe? Aga nabaca? "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Tapala iyaro? Telluni paddoangeng. Iyatu na tu hasbi Allah, iyanatu nengka mappagguruangengngi makkeda iya ko meko mammotoro, meko mangoto, baca jaro. Iya ko buakko de' mapeddi. Itu. Itu. Iyaro, iyanaro nabaca Nabi Adam, aga senna? Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ya dempara tamo kopi iyaro nabaca, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuangeng." Makkedani Puang Allah Ta'ala napodangi, "Api, api, cakke ko, cakke mappassalama lokko Ibrahim." Ya jio putidi tu maderri baca, "Qulna ya naru kuni bardan." Tenna iya tu. Iya ni tu napodangi Puang Allah Ta'ala apie. Aga nabaca Nabi Ibrahim naipodang apie supaya macekkei. Iya tu. "Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Iya. Iya, Pak. Ya, apalak ni di? Iya, tapala apala iyaro, baca-baca ko meka maki makkenre kaluku. Iya, aja mo tattungka buang aleta. Ko meki makkenre, tabaca ro. Takko buang kammamani hana. Jadi, magi ki ribaca, iya paddennuangengngi alewe lokko Puang Allah Ta'ala. Ipasanre memenni, isarahkan memenni alewe lokko Puangnge, nappa to jokka. Isarahkan memenni ji makkeda, "Makkenre kammaka matu ubuang Puang." Iyanatu na, iya ko iyanatu ibaca, make to panrita, iya ku itarimai doammu, iya ko buakko muteppa, mapeca iya tu tanae munri teppa na de' mapeddi. Makkiro. Jadi, iyaro nappagguruang atau, iyanaro nabaca Nabi Ibrahim ro. Na, nok ina, okkui hai lalenna pi 40 essona 40 wenninna, de' namarigaga. Apa iya je tu salanna Nabi Ibrahim, mabbelle memang toi. Tapi batena mabbelle sanre lokko mi decengnge, tongengnge. Apa riolo pana riolo jama-jamannya tu telle massoro-sorong. Riolo pa na riolo, lo massoro-soro, iyana pura paneng, pura mappaneng, pada di ko purani menre nasi barue, sipulunni tauwe, eloni massoro-soro, maggere bembe, yoli maneng sana kampongnge. Lo massoro-soro. Iyanatu Sungai Nil nonroi. Nonroi massoro, iya matotu nabaca, pada nabaca sanroe makkokkoe. Wa, aga senna, wa alolo takkuala pasoro, padahal iya mato nasoro, iya mato nala. Iya mato tu. Napabbasara, ina okko matiro kapa magguru sanroe biasa ro. Makkada iya nabaca, nasorong, iya mato tu, nasorong. Na Nabi Ibrahim nayolli, de namelo lao, apa nesseng naseng anu masala je najama tekkoro. Jaji alasanna makkadai, de nakkada masemmengnga, makkadami majau sedding. Iya, de nakkada masemmengnga, makkadami ko idi ro makkada, "We, masala-sala pappeneddingnga." Padahal de namalasa. Magai, pe makkada masala pappeneddingnga, makkada majaji pappeneddikku, ko lokki tu tauwe. Gitu. Jaji pada ko engka tau misalna makkada iya tauwe, anu harami je napanreangengngi ko tolokko ro bolana ko naundangi. Tapoda bani makkeda, "We, makalele aja seddi pappeneddikku, de ulle marigaga, de natalao." Jadi, makkira, makko mati tu Nabi Ibrahim, la yolli, aga naseng, "Oi, masala-sala peneddingnga." De to nakkeda malasaka, makkedami sala-sala peneddingnga, de nanalao alena, lao maneng tauwe. Iyanaro natakko engka matoha patugas ukkuru ilaleng kerajaangnge. Na iyanaro namanyalina bettuangenna cece-cece iro natama mitai onronna te koro naruntu sininna patungnge nasompai tauwe koro rajae. Iyanaro nalengi wase-wase, de to nahancurkangi, de mega napasukku, engka nalegga inge'na, engka nalegga doccilinna, engka nakacijo matanna. De to nakkeda nareppa, nareppa, de. De mega napasukku, engka nalegga doccilinna siwali, engka to inge'na mi natebba, engka to matanna mi nakacico, engka to makkuaniro. Tapi engka ciddi de narigagai, iya kaminang makai raja. Nalai wase-wasewe nagattung okkoro. Nabi Ibrahim. Sisenna rewe rajae tasseleng. Magi naseng Puangnge nang de nagasukku, engka legga inge'na, engka legga. Rewe niro, napasipulunni. Makkada niga tau kira-kira makkasolang? Makkedai, "Ai, Ibrahim iyatu bammonro, de atu gaga leanna." Naita ripasipulu pajagae, nakkeda engka memeng je wita onna lalo, de missa kada kenri lao. Nakenna laleng. Poi pasipulung. Makkeda na de je, nakkeda de, tikkengi. Naseng de je namanessa, makkeda lena moga, makkeda raja, "Ha, iya tu kora imonri pi kara-kara, yang penting pura tikkeng." Lai tikkeng Nabi Ibrahim mitanai. Makkeda, "Niga solangi?" Makkedai Nabi Ibrahim napau, "Tanaiwi gare iyaro." Tanaiwi iyaro naseng, apa wangkalinga je makkeda engka gare ciddi iyaro makai raja de namarigaga. Na alena to makkatenniwi iyaro wase-wasewe. Alena tanaiwi gare. Iya kammaro maraja solangi. Makkedai raja, "Tau bele-bele to iya. Maneng ka patung isuro, isuro tanai de nissa mabbicara." Iyanaro nakkeda Nabi Ibrahim, "Mapi musompai ko de nissa mabbicara?" Namacai. Nasai de tunui. Iyanatu naipasipulungeng aju, ciddi kampong tau pasipulung aju. Bayangkangngi ko siddi Sidrap, bawa ajuanna suangeng tassiddi tau, siddi kampong, siddi Sidrap, siddi kabupaten, panno lapangengnge. Iyanaro nia de mettona nako ri laleng, laipatuomi apie, nappa yaleng onrong Nabi Ibrahim, naiya dempareng tama, pappada tu tau itojangnge. Apa de gaga tau mulle maddeppe nataro pella. Laiyattojangemmi. Iyanaro wettunna ipatudang Nabi Ibrahim, melo itunu. Sessapa malaeka. Naseng we nabinna Puang Allah Ta'ala melo itunu. Malaeka na naseng, na loni ko Nabi Ibrahim, "Eh, Ibrahim, muisseng moga ye tu alemu melo itunu?" Makkeda Ibrahim, "Wissessa, nengka naro api mallua-lua." Naiya naipatuangeng api. Makkeda malaeka, "De je nakkoro katana pakkutanaku." Makkeda, "Magai?" Naseng, "Illau tulukko." Makkeda Ibrahim, "Kenro na mellau tulung?" Makkeda, "Naiya na malaeka nasuro Puang Allah Ta'ala, yaleng kuasa, matoro iyangingnge siba bosie. Iya ko iya makkeda bosi ko na bosi. Iya ko iya makkeda pole ko anging, pole angingnge. Makkeda Nabi Ibrahim, "Jaga memang bantuangnga." Naseng, "Illau doang mokko. Lau papolei angingnge siba wae, bosie, padde iyaro api." Makkedai Nabi Ibrahim, "Kenro na mangillau?" Naseng, "Ko Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabi Ibrahim, "Iya ko komui Puang Allah Ta'ala, aja nalai ko suro. Namo iya nisseng matoi." De napake malaika. Jadi de na, tania malaika itu, malaika eko perantara siatu, iya pa langsung mangillau ko puakku. Iyanatu na de napake perantara. Nasaba makkedan, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nah, itu, iyanaro langsung, jaji iyanatu paddoangeng de napake perantara. Jadi tapala cedde iyaro. Jadi, oh, itu kan doa. Tapi maderri toje tu makanja kado-kadoi ko mani. Massu ya lupai toni kada aga pasironna. Itu. Jadi itu doanya itu. Nabi e. Aja na mabela ladde. Sebab minta te 10 rosangi. Tette siaga issae? Tette 7:19. Oh iya, de topa. Makkuye. Iya uleng Muharram, siessoki, ye. Siessoki mappuasa okko ilalenna uleng Muharram itu setara dengan 30 hari puasa. Itu hadis. Makkeda Nabitta, "Man shoma," siapa yang berpuasa, "fi yaumil Muharram," pada hari Muharram, itu setara dengan 30 hari puasa. Jadi, ko 30 essona uleng Muharram, berarti siaga? 300. 300. Iya. Jadi, iya ko tappuasang, tapi de to nakkeda idi mani, cuma engka makanja iya puasang, iya ko 10-na Muharram. Hari Asyura asenna. Sitau dosa nasussu, dosa laba. Tahun, 1 tahun yang lalu. Jadi, iyaro taung labae, sitau dosa koro jamaero nasussu. Itu dosa-dosa kecil. Gunana iyatu puasa 10-na Muharram. Cuma nasuromi Nabitta untuk membedakan. Tapi sebelumnya, iyatu puasa Muharram, Pak, Bu, ini penting saya sampaikan. Sebab mega tau de napahang. Iyatu puasa Muharram, iyanatu biasa puasa wajib untuk umma'na Nabitta. Jaji wajib tu biasa umma'e, umma'na Nabitta, umma-umma itu mappuasangi uleng Muharram. Itu wajib, bukan sunnah. Nomani parentana puasa Ramalangnge, nappa berubah kedudukannya menjadi sunnah muakkad. Jadi sebelumnya itu wajib. Kemudian Nabitta itu okko mopi Makkah, mappuasa memenni 10-na Muharram. Sisenna lette lao Madinah, naruntu Yahudie. Yahudie, naruntu Yahudie mappuasa. Makkutanai Nabitta okko Yahudie makkeda, "Magi mappuasangngi iko 10-na Muharram?" Apa mappuasa memenni Nabitta okko Makkah. Nappa lette lao Madinah. Naruntui pendudukna Madinah Yahudie mappuasa. Makkeda Nabitta, "Mappuasangngi iko 10 Muharram?" Naseng, "Iyaro yala sukkurukeng nasaba Nabi Musa ipaleppa polokko kejaran Firaun." Ilellungngi naseng Nabi Musa, nipassalama Puang Allah Ta'ala. Iyaro 10-na Muharram jadi yappuasangngi. Makkedai Nabitta, "Iya lebih berhak mappuasangngi itu daripada iko." Tapi makkedai Nabitta, untuk membedakan supaya de to pada iyaro, apa mappuasa toi, nasengngi matu kacio-cio. Biasa ka tau makkuatu, engka najama, najama to, naseng kacio-cioi. Sellengnge mitau i Nabitta ko yangga i sellengnge makacio koro. Makkeda Nabitta, "Appuasa toi iko aserana." Nah, sembilan, di dalam satu riwayat disebut 10 dan 11. Makanya male kesimpulan pappikkie makkeda, yang penting de napada. Iya ko 10-na mappuasa, de mappuasangngi aserana, appuasangngi 10-na siba 11. Iya ko depe mo nokko 11 mappuasa 10-na siba aserana. Yang penting de mupada. Apa iya Yahudi seppulona mi bawang. Iko mani. Meko paluppai lai yase'na asera seppulo. Engka to makkeda de, appuasa maneng iya tellungesso, asera, seppulo, seppulo siddi. Nah, ina tu tellu rupa pendapat. Idi magala-gala, mappuasa, tappuasangi siuleng. Mappammulai ciddi lettu 30-na Muharram. Ko tullei, iya ko de tullei. Seppulona siddi to na lettu seppulona awal itu. Tapi engka biasa bo'na gurutta Kiai Haji Maimun Zubair, itu catatannya. Saya dapat penjelasan. Usappa-usappa iyaro kitta kada kinrui biasa rulolongeng. Itu saya pernah beli buku. Itu di situ ada penjelasannya. Sappa-usappa rona meloku jokka de uruntu. Kinruni ero taccilli, biccu, menipi. Makkeda nigi-nigi mappuasangngi cappa'na uleng Zulhijjah, nappuasa toi pammulanna uleng Muharram. Jadi iya matu kan esso Ahad natama Muharram. Iya puasangngi esso Sattunna, iya puasa toi esso Ahadna. Jadi, siapa yang puasa pada akhir bulan Zulhijjah dan awal bulan Muharram, itu pada ko mappuasai 50 taung ettana. Saya dapat itu penjelasan itu. Jadi, duangesso, tapi itu setara dengan puasa 50 tahun. Usappa-usappa ero makkedaka, meka mite kada hadis, de uruntu, tapi saya pernah dapat. Biasa lo lingkari memang itu. Biasa makkoro, de napada gurutta, upo gurutta Kali Sidenreng. Kitta na napala maneng. Gitu. Iya, naisseng kada halaman seko, nomoro seko, yopo idi de tala-tala bawang. Iya, gurutta, pernah juga saya dapat itu, ada kiai di Jawa itu, memang dia hafal. De napatamai lamari kitta na ko de napala. Iya na de napala ibo'na, saliweng mi nataro. Iya to napala, nappai monri lamari. Yopo idi, sininna monri lamari, de kan dibaca. Iya. Jadi, saya pernah dapat. Makanya itu, saya ketika gurutta, ya ko engka tau makkutana, tappa napodang makkeda, engka tu bo okoro lamari tingka seko e, nomoro seko i. Di buku kesekian. Iyaro muala, bukkai halaman seko e. Iya tu muakkutanangnge, engka ko tu. Coba kare, paddissengenna gurutta. Nullena mapala iyaro. Na siaga ganna kitta'na gurutta makkedaka. Engka memetto pammasero, biasa ro tana-tanai dua tellu ro kiai to panrita Jawa biasa utanai, Pak, tu biasa Jawa nasaba kuat baca kitab apa. Dua tellu tau panrita utanai makkedaka, engkaga amalan narekko to melo mabbaca kitta, ko purai baca, deni allupai ise'na. Itu. Dua tellu pura utanai, dua tellu to podanga makkeda engka, tapi dena memang pagguru. Iyaro watanna makkeda. Dia mengatakan ada. Jadi, dia katakan itu ada amalan memang ketika kita mau membaca kitab, itu supaya kita tidak lupa isinya. Tania kecerdasan bawang. Pak, ko kecerdasan pasti terbatas mato. Tapi nisseng makkeda okki monro. Iya. Jadi, saya pernah tanya, "Dei memang Pak Guru?" Karena ada kiai dari Madura dulu itu saya dapat. Oleh Madura, wah, makkedaka yase pina komputer. Ko passaleng pernah ikut Batsul Masail, nah apalah, nah apalah itu. Jadi memang itu ulama-ulama dulu memiliki, dan saya yakin gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng memiliki. Nah, napake. Jadi, apa, nisseng beberapa orang yang saya tanya itu, makanya gurutta kuitanai, tappa najelloka pi kada lamari seko e, langga seko e, kitta nomoro seko e, ya, lama seko e. Naisseng. Jadi, iya, idi dega nappai kakkang ulu, yo pui makkokko Google mani. Engka tau makkutana tappa naukka Google. Iya, gurutta tidak, memang kitab ada dasarnya. Jadi, itu ulama-ulama kita dulu begitu. Kemudian, iya ko de tulle ro nakangngero, engka masalah biasa. Iya nengka makkutanang. Makkeda esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, to? Esso agi-agi nomporengngi uleng Muharram, de namelo mappammula jama-jamang okko tu. Nasengngi nakkasa taung. Ya, istilahnya tau Pangkep e gajero tau Maros to makkeda nakkasa tau. Namo je kapang idi Ogi, okko memang ko todi. Iya, makkeda nakkasa tau. Agi-agi nomporangi Muharram, pokokna de nolai, mappabbotti de nolai, pokoknya iya nomporangi Muharram. Esso agi-agi, dan itu berlaku selama 1 tahun. Maega ladde, Pak. Kata, engka to tukakku iya sere'na esso. Usuro lao majjama nasaba ede je utama, karena magi naseng esso naddennaka posiku, dah ku jama-jama toi. Maka to, kada ku lasanna iya. Jadi, iya ko napake manenni iya. De nanolai bilangnge. De to nanolai misalna kada cappu arabai. De to nanolai nakkasa taungnge. Esso naddennaka posina de to nolai. Esso mateangenna ambo'na de to nolai. Na de na gaga najama. Manrasani tu. Jadi, makkuije. Saya harus kasih tahu. Iyaro ulamae biasa dua rupa pikkinna. Engka yaseng fikih dakwah, engka to yaseng fikul ahkam. Iya fikih dakwah ewe, mega natamai akkaleng. Mega na modele natamai akkaleng. Magai. Iya ko Muharrangi, nompori siddi Muharram, de nakkeda esso nomporangi na. Iya namompo Muharram, aja gaga lao galungi. Iya ko weddingi, aja musalai bola. Magai, pa iya ko nomporangi Muharram, melo ipasipulungi supaya weddingi nacaramai. De na nalao galungnge. Kan makkiro. Itu pintarnya itu. 10 Muharram, ya aja ga majjama. Pa iya ko de najjama, wedding mappuasai. Nasa de to mareso. Yo, iya ko lawi maddakkala Muhammad, de nulle mappuasai. Jadi ulama itu dulu merancang itu. Iyanatu ampai makai ka pemmalinna tu, iya maneng mo tu. Nakkeda pemmali no galungnge. Eto. Iya ko nomporeng siddi Muharram, esso aga ro matu, aja muanu jolo koro. Magai, nasaba begitu caranya. Tapi larangannya itu larangan dakwah, fikih dakwah namanya, bukan fikul ahkam. Bukan hukum. Itu metodologi istilahnya. Metode mi napake. Iya. Ika to panrita makkomi ro biasa culena ro. Supaya de kan manyamai pasipulu teko makkiro. Maga hukumna ero makkeda sogi agi nomporeng uleng Muharram. De najama jama-jama, kalau saya jangan pakai itu. Itu tidak berlaku. Purani usappa, Pak, selama sepanjang sepengetahuan saya yang sedikit, de paga uruntu. Saya tanya ke beberapa ulama, tidak ada. Iya. Kecuali engka matu missengi, wallahu a'lam. Jadi de wakkeda de ga bahayana, makkeda sepanjang sepengetahuan saya, selama saya mempelajari tentang kaidah-kaidah di sini, ilmu hikmah, itu belum saya dapat. Depa uruntu'i makkeda aga nunnero, essona nomporengnge Muharram. Esso agi-agi nomporengnge Muharram, de nolai. Sebenarnya itu tidak ada. Iya. Kecuali kayak iya tu makkeda cappu araba, memang ada. Jadi memang saya kemarin sempat membaca dan menemukan salah satu riwayat, walaupun diperdebatkan, makkeda jangan memulai sesuatu di Rabu terakhir. Tapi siapa yang melakukan sesuatu pada hari Rabu, mengawali di hari Rabu, selain tadi Rabu terakhir, maka itu akan sempurna. Bettuangenna aga? Iya ko meloki peletakan batu pertama, makanja ko Arabai. Tapi aja talai cappu Araba. Gitu. Gitu? Rabu terakhir di bulan Safar. Jangan. Jadi, ko meki pammulai karena Nabi Rasulullah itu hadis itu. Saya dapat kemarin itu di ensiklopedia hadis Nabi. Saya baca-baca itu, temukan itu. Makkeda siapa yang memulai sesuatu di hari Rabu, maka itu akan sempurna. Istilahnya ko esso Arabai mupammulai agaga ko mappammula jama-jamakko, selesai ya tu matu. Dena tersenda, makkeda monro pura pammulai tappa dena nakedo. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Awali sesuatu itu di hari Rabu. Nah, bangun bolaki, pammulai esso Araba. Iya. Engka gaga pammulai esso Araba. Jadi itu bagusnya. Tapi aja nalai Rabu di bulan terakhir di bulan Safar. Nasaba magai di situ waktu Allah turunkan bala. Nah, makkuamiro. Yopo idi yasengnge cappu araba, sininna araba paccappurengnge nakenna maneng. Padahal ciceng mi sitaung. Nah, itu jadi masalah. Nah, kemungkinan juga sebenarnya, tapi saya tidak mengatakan begitu. Kemungkinan juga iyami nomporengnge esso aga nomporengngi Muharram pammulang, iyami ro nattea mappammula. Nasaba magai isuroi tekkoro mappuasa. Itu kan di situ. Nasaba napuasangi cappa'na uleng Zulhijjah, napuasa toi pammulanna uleng Muharram. Iya, makkedai na mappammula jama-jamang okko to, Pak, tau mappuasa maega. Pada mitu ko makkeda uleng cipi, macipi memang, apa pura napake dina maddamalang. Itu. Depa nasampa makkareso. Mesi menre jamaah haji. Kan makkero. Jadi, iya tu nakkeda uleng cipi, nakkeda aja mau pabbotting, magai, wedding mappabotting ko wedding sa, tapi de nasiagi soloreng. Pak macipi duie. Makkero pura dipake maddamalang, depa to sempa massappa duie. Nangka si jamaah haji me jokka. Engka makkero, meti pake makkaroba. Pekkoni. Jaji akkeda aja na jo mappabotting okko tu macipi, nasengngi uleng cipi. Padahal iya tu ulengnge naonroi Nabitta botting. Makkuami tu. Jadi, iya tu tomatoa riolo macca, na pura narekeng, makkeda, "Oh, iya kokki masessai tauwe." Maka, namoja tidi, makko to. Walaupun nanti di ilmu hikmah itu ada beberapa. Bahwa siapa yang tidak, iya ko masessai pappedalle'na Puang okkoe, sitaung tu gangka masessa da pappedalle. Makanya, ini saya kasih amalan ini. Cari ngerti. Iya tu 10-na Muharram, dua isurangengngi. Mappanre siba mappuasa, massidekka. Aku to mappanre ka massidekka ni to? Ah, iyanatu ampai mabbuburu tauwe. Mappeca, apa sana? Pitung rupa. Iya, iyanatu. Itu dasarnya, nasaba engka hadisna Nabitta. Makkeda nanigi-nigi te mappanre okko 10-na Muharram, sinrawe-rawe, bettuangenna pada narekko napanre sininna ummakku mappammula pammulangnge lettu cappa'na. Siaga umma'na Nabitta mappammula tamae selleng pammula lettu mate paccappurengngi matu. Iyaro, iyanatu ampai isuro tae mappeca. Pak, iya peca e de nasiaga modala'na. Makitu, iya. Isuro maneng tae massidekka. Iya ko isuroi mappanre nasaba modala pate, iya ko peca kan. Iya nengka kaduku cidi golla cella dua batu. Nappa iya leng. Iya nampai pitung rupa bettuangenna iko mani bawang mappasipulung-pulung ali aja mutari ko tu. Tarini lo kalolo na tarini iko mani bawang. Gitu. Nala toni senneng-senneng pitu mattuju-tuju. Peca mappeca-peca, makoni ro. Gitu. Nalani senneng-senneng. Padahal sitongenna aja je tappeca idi tau sogie, appanrei. Apa isuromi te massidekka, de nisuro mappeca. Tau kasia-siami marejji ko mappanre sukkui makana mappeca. Mega topa tau sau sogi macio topa mappeca. Maka tau akunru. Gitu. Ini tau sogi aja na tappeca, appanre sukkuni, lao topa sappa lo kalolo. Ewe. Aja na kada sega. Kacang ijo. Loka. Aga gitu. Nappa natariling cenning, kacang ijo, eto, nala maneng iyaro, magai, nala sannuangemmi. Sisama sannu-sannuangeng, tapaul. Anu bettuanganna, agaga ijama, lailiseri, minasa untuk mancaji paddoangeng. Ini rasa tapaul. Miki pahangi. Iyaro ijama-jamae, ipasanrei makkeda mancaji paddoangeng. Engka mega makkoro. Motu bolana ugi e makkoto bola lima-lima. Magi na lima-lima, lima wettu sempajang. Kan makkitu. Addenna de nengka nagenna bali tu. Iya ko de na 13, 11. Itu ganjil. Iya tu timpa lajae massegitiga. Nappa tellu tingka tu Islam, iman, dan ihsan. Engka tu maknana. Makanya namo iya tu bolana mattapaul to, aja pagenna bali ni. Paganjili, apa napuji Puang Allah Ta'ala, nu ganjili, monroi salama bolamu. Iyanatu nakkeda iya nengka tau makkibua bola, nagenna bali aganna sana itu nabba'na sibaddenna, palla satte ko tu. Iyanatu napau. Nasaba nacecce Puang Allah Ta'ala naseng, de naceccei, napojimi Puang Allah Ta'ala nu ganjil e. Apa ero Puang Allah Ta'ala ganjil, iya ko engka gaga tu ampai manreki, ipaganjil i, to minung, akkatellu itakko. Itu ganjil semua, karena itu sunnah Nabi. Napaccio maneng ko bola iya tu, anak addenna 13, tu nabba'na, aganna sana, iya maneng, aja gempa ganna bali. Atuju-tujuangngi naseng. Iya ro, paganjil i. Inaro nala, karena Allah menyukai yang ganjil. Haddesa maneng moje tu napake. Makkuamiro batena maknaiwi. Iyanatu namega napasala te, bid'ah, degaga lelena. De mupahangi la kunru. Jadi, sappai engka itu makna-makna yang dianukan. Itu pelajaran besar. Iya. Iya, makkotu, Pak, terus terang, saya pakai itu. Yang angka 7, saya pakai. Karena itu tidak, bukan angka sembarang. Saya sudah teliti beberapa penjelasan agama, saya yakin itu. Bahwa di angka 7 itu memang. Iya. Jadi, de'na sembarang. Puang Allah Ta'ala laginna. Tawaf kenapa tujuh putaran? Sa'i kenapa tujuh putaran? Langit tujuh lapis, tujuh susun. Tanah tujuh lapis. Kenapa semua dia pakai angka 7? Anggota sujud itu ada tujuh, dua tangan, satu kepala, dua lutut, dua kaki. Suratul Fatihah itu tujuh ayat yang berulang. Itu kenapa? Itu ada maknanya, Pak. Tidak sembarang. 7 hari kelahiran, 14 hari, 21 hari, itu tujuh, tujuh semua. 7 bulan kandungan, 7 tahun, itu ada semua. De'na sembarang itu. Makanya itu tomatoatta riolo makkeda mattuju-tuju. Engka maknana itu. Itu tafaul namanya. Demi nawedding to makkeda, iya ko de'na pitu, de'na salama. Wah, salai. Nah, tapahang ya? Ya kan kuliah nanti sapparengngi supaya ada menjadi doa. Banyak saya dapat di beberapa ilmu hikmah dan itu dipakai dari dulu. Apa saya temukan itu, engka dua tellu tau onroi makkutana, tau panrita, itu kelas ulama yang pernah mendalami ilmu itu. Dan ternyata betul. Iyatu tomatoa riolo de napake metere. Ndak pernah pakai meteran. Mau bangun rumah itu ndak pernah pakai meteran. Yang dia pakai itu dirinya. Dan memang ada ilmunya. Apalagi kalau orang Jawa itu napake betul itu. Makkibbu jendela, makkibbu pintu. De napake meter, alena mi naukkuru. Saya dapat ilmu itu. Makkeda alena mi naukkuru. Ada beberapa itu. Di Kalimantan itu masih pakai sampai hari ini. Makkeda alena mi naukkuru. Tapi ya ko engka panga nappai nagessa jendela nisseng. Ya ko matinroi pesedding. Itu. Karena makkeda okko memetti matanna nataro jendelana. Itu ada dia ukur itu. Ilmunya memang itu. Itu masuk di ilmu hikmah begitu. Pada itu, Pak. Biasa ki, kan biasa jama to, massika gigi okko pintunna WC we. Kan biasa. Ke WC ko ki pintunna WC massika gigi. Itu ndak boleh. Bukan larangan dalam Islam, makkeda de nawedding makkeda haram, de. Iya nengka tau massika gigi ko pintunna WC we, pataklukangnge tu. Ya ko engka gaga nak guru de nulle monro. Itu larangan itu. Gitu. Biasa engka tau makkoro. Pada mi tu tau majjenne ki lalo WC wedding, makerromi. Majjenne ki wedding, makerromi. Sebenarnya itu tidak masalah. Yang masalah itu kan mabbismillah ki. Iya miro mabbismillah ka de nawedding ko WC we. Iya tu majjenne ka de nanci masalah. Iya miro, Pak, mabbismillah ki ko to majjenne. Makanya makkeda de nawedding, makruh hukumnya. Tidak boleh kita lafazkan. Tapi dalam ilmu hikmah tania iyaro. Iya nengka tau majjenne okki lalo WC we, iya tu tau mewariskan kemunafikan. Magampang nakenna sifat munafik. Itu anunya. Jadi, tahindari cedde iyaro majjenne okki lalo WC, itu masuk di ilmu hikmah, Pak, bukan ilmu fikih. Itu ko agama engka tasawuf, engka hikmah, engka hadis, engka tafsir, engka fikih. Jadi aja tapasileppo-leppoi. Pada ko ilmu itu engka kesehatan, engka arsitektur, engka. Apa iya tu ko aga senne, engka seni, iya tu ko seni, dua warna bisa menjadi 10. Apa sigaru-garu? Itu kira. Nah, itu juga dalam agama begitu. Saya kira iyana upangoloangengngi. Iya. Iya, tambai bale. Melli passero 10-na Muharram, upodangngi. Saya pernah dapat juga penjelasan, karena saya beli buku kecil itu. Itu yang saya nggak tahu, mungkin ada yang ngambil. Kemarin saya buka di lapak buku, de' ni gaga ero. Amalan-amalan dan larangan di bulan-bulan Islam. Saya cari buku itu tidak ada. Itu buku hanya 47 halaman. Saya pernah dapat itu. Magi na passero yelli, passerring, patta. Makkeda, iyaro passerringnge yellie 10 Muharram, Gemma', gemma' nako pintue. Iyatu tala, tabacangngi salawa', Ibaca salawa'. Iya. Carita sibawa iyaro keluargana, napauwi. Itu. Makkiro, makanya semua benda-benda yang dibeli di 10 Muharram itu, sitongenna itu menjadi doa. Nasaba iyaro essoe esso asalamakeng memang. Makanya makkeda ko engka tau memmelli isa bola, 10-na Muharram munri mabbalanca. De nasala iyatu, Pak. Apa Nabie lagi lebbi 240.000 ya, 240.000 nabi, rasul. 25 nabi dan rasul yang tercatat. Tapi 24.000 nabi itu hampir semua ada kaitannya dengan 10 Muharram. Hujan pertama juga itu kan 10 Muharram. Iya. Tapi ini kan sekarang kelipatan 70 tahun. 70 tahun sekarang. nanti. Nanti kalau kita kaji lebih dalam itu ada. Tapi saya ndak buka yang begitu-begitu, Pak. Karena sekarang orang berat menerima ilmu seperti itu. Yang banyak ilmu-ilmu ini. Kalau ilmu hikmah itu agak berat. Saya kira iya naupangoloangengngi, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.